Amin digitoy nisaw idi napisos kaligiti adalan na nga inbagbagana insorsoro na gapu kaligitoy kasasao. Takinunana iti muna ati Timoteo 4 iti 13. Agingga iti ay ko umagawa ka iti panagbasbasa iti pamagbaga iti palingisorsoro. Digita idi iti nainyad adal kaligiti adalan na idi. Gapo kadigiti na spiritual apalawag. Tadigiti kabsat ko napapateg ngayon tayo sukimaten kalkalen iti kay papanan na digito'y asursurat gapo kadigiti panpanunot tayo matlaan tapno masarakan tayo iti napudno apanagpamati. Tadigiti kabsat tin na ibagbaga iti umuna ati Timoteo 4 iti 15. Gagatan digiti abanbanag isudalaan iti sangwem tapno iti irarangay mo may parangarang kumakaragiti iso amin. Iso nga intay sukimaten karigiti iso amin abanbanag anasaya at tadigitoy iso taraon iti kararwa tayo ngagturong iti Diyos. Digiti napapateg ngayon na inyad adal idi napong Iso Kristo. Takinunan na nga haan tayo nga nayunan digiti sasauna kaligiti adda anay lalad surat no diket intayo isalaysay gapo kadigitoy kay papanan na. Kadigiti pamanagnek amabasa idi una nga aldaw iti daan atulag iti Proverbio 30 iti 6. Di ka na yun na nagiti sasauna, di lakot tatugngaren ka, ket masarakan ka, amang ulbud. So dayta, iti sa uidi, una na pailaeng, nagiti mamadto, anang sarita, iti sasao, nga nayunan. Tadigiti kapsat, nintayo nayunan, pakabasulan, no agaramid tayo, kadigiti sabali, asasao. So nga kapsat, nasaya at kada tayo nga kailukanwan ta maawatan tayo analaing kadigiti kay papanan na digitoy ngayon tayo ipalawag tadigitoy iso iti nailumeng manipod iti panakabangon iti lubong pailaan ngayon na ibagbaga ket imaymet iti baro atulag ang mabasa iti Galacia 3 iti 15. Kakabsat agsawa kas ugali kaligiti tattao oray nutulag laeng iti tao no patalgadanen oray siya sino saan amabalin adadaelen wano nayunan. So digiti kakabsat tibang panpaneknek amay sapay iti baro atulag ngan tayo nga dadaelen ken agulbud kadigiti dadduma asasao no diket digiti lang tin tayo alaen ngayon tayo padtuan kadigitoy akay papanan na. So kadito kapsat ngayon nakipapaabot gapu ti Facebook tapno maadal tayo analaing iti kay papanan na gapu iti pamati tayo kagtaod iti Diyos digitoy asasao kas nagloryaan abanag nagturong sa dingato tati intayo ispalen metlang kakabsat kapu digitoy asasao gapu metlaeng iti kararwa tayo tapno maisalakan tayo gapu kadigitoy asasao. Iso nga napateg kakabsat iti pamati ngayon na ibagbaga tadigitoy iso iti nabaypay iso may bagbaga na gapu itin tayo panangurnos ken panangpili kadigiti umiso asasao. Iso digito kapsat tinapateg nga inda sinagsagaba idi gapu kadigiti asasao digiti propeta idi bagbaga propeta digiti mamadto ken imaymet digiti adalan na pong Iso Kristo gapu iti baro atulag ngayon da panpaneknekan itoy abanbanag na sinagaba idi na pong Iso Kristo. So digiti kapsat sinagaba na gapu kadigiti asasao metlaeng. So digitoy kapsat itinawakateg ngayon tayo adalen gapu iti pamati ket agyaman iti Dios Ama aman nakabalin sa amin
Amen.